Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз, комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Дыккӕгӕм ӕхсӕн адӕмон медицинон конференцийы хатдзӕгтӕ. Уыдон фӕдыл ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Джыккайты Томас радзырдта журналисттӕн. Министр банысан кодта, бадзырды фӕлгӕтты Уӕрӕсейы Федерацийы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрӕй кӕй райсдзысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс. Афтӕ ма дохтыртӕн фадат уыдзӕн онлайн режимы сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ консультацитӕ кӕнынӕн дӕр. Джыккайты Томас дзуаппытӕ радта журналистты фарстытӕн дӕр. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты уагъд ӕрцыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Джыккайты Томасы пресс-конференци. Министр ӕрдзырдта дыккӕгӕм ӕхсӕнадӕмон медицинон конференцийы хатдзӕгтыл ӕмӕ дзуаппытӕ радта журналистты фарстытӕн. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм масштабон конференци нӕ республикӕйы уагъд ӕрцыд фыццаг хатт. Хайад дзы райстой цыппар бӕстӕйы ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон ӕмвӕзадыл хуыздӕр специалисттӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр бузныджы ныхӕстӕ загъта президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй республикӕйы къухдариуӕгадӕн конференци сорганизаци кӕнынӕн баххуысы тыххӕй. Конференция, да, была масштабная, присутствовали, значит, четыре страны, если по странам говорить, то есть Россия, Южная Осетия, Абхазия и ПМР. Министр банысан кодта, зӕгъгӕ, конференцийы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕнӕниздзинад министр Михаил Мурашкоимӕ бафыстой бадзырд куыд техникон, афтӕ ахуырадон фӕдыздӕхӕны дӕр ӕххуысы фӕдыл. Мурашкойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ нӕм рӕхджы ӕрӕрвитдзысты дыууӕ нырыккон аппараты, кӕцытӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзысты республикон бирӕпрофилон медицинон центры. Уыдон сты рӕуджыты вентиляци ӕмӕ сывӕллӕтты рынчындонӕн наркозы аппараттӕ. Уже по распоряжению Михаила Альбертовича будут высланы два, которые, ну, у нас была беда с наркозным аппаратом в детской больнице и аппаратом ИВЛ. Нас подключат к, ну, все называют его МНО, а так это, ну, НМО, непрерывное медицинское образование. Я, честно говоря, даже не представляю, как это произойдет, но раз Михаил Альбертович сказал, значит, это уже будет сделано. Джыккайты Томас ма куыд загъта, афтӕмӕй нӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады министрады баиу кӕндзысты ӕппынӕдзухӕй медицинон ахуырады Уӕрӕсейы системӕмӕ. Ацы хъуыддаг нӕ дохтыртӕн фадат ратдзӕн онлайн-режимы сӕ уӕрӕсаг коллегӕтимӕ консультацитӕ кӕнынӕн. Афтӕ ма ӕввахс рӕстӕджы 20 специалисты ахуыр кӕнын райдайдзысты онлайн хуызы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнад организаци кӕныны фӕдыздӕхӕны. Значит, у нас не хватает реаниматологов, анестезиологов, экстренных хирургов. У нас не хватает детских хирургов. Сейчас вот к нам приехал один по ДТЭК. Нет детских травматологов вообще. Педиатры нужны, инфекционисты нужны. Мы всегда это пишем по поводу вакансий в нашем телеграм-канале. Министр ма уӕлдай банысан кодта иу ахсджиаг хъуыддаг, зӕгъгӕ, уӕрӕсейаг хуыздӕр специалисттӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр цӕудзысты нӕ республикӕмӕ ӕмӕ сӕ фӕлтӕрддзинад амондзысты нӕ дохтыртӕн. Четкоты Регина, Гӕззаты Елена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Фӕткхалджытӕ хӕсдзысты административон ӕмӕ уголовон бӕрндзинад. Кӕсӕгтӕн еугӕф калыны афон кӕй у, уымӕ гӕсгӕ азы кӕронмӕ кӕсаг ахсыны бар нӕ уыдзӕн. Кӕсаджы мыггӕгтӕ бахъахъхъӕныны нысанӕн фадыгон инспектортӕ уадздзысты рейдон мадзӕлттӕ. Сӕрмагонд уагӕвӕрды домӕнтӕ чи нӕ ӕххӕст кӕна, уыдон цӕудзысты иваргонд. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Цӕттӕ ӕмӕ цӕугӕдӕтты кӕсӕгты фӕсауӕрцтӕ бахъахъхъӕныны нысанӕн нӕ республикӕйы Генералон прокуратурӕйы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ дыууын цыппӕрӕм августӕй афӕдзы фӕудмӕ бар нӕй кӕсаг ахсынӕн. Ацы рӕстӕджы уый еугӕф кӕй кала, уымӕ гӕсгӕ. В рамках обеспечения настоящего запрета органы прокуратуры во взаимодействии с правоохранительными органами и местными органами государственной власти скоординировали действия по пресечению и выявлению браконьерства. Проводятся рейдовые мероприятия с выездом сотрудников к местам обитания форели, в том числе и в ночное время. Еугӕф калыны афон кӕсаг ахсыны фӕдыл уагӕвӕрд фехалыны тыххӕй фӕткхалӕг хӕссы куыд административон, афтӕ уголовон бӕрндзинад дӕр. Ныры сезоны кӕсагахсджытӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у архайгӕ законимӕ базонгӕ уӕвын, цӕмӕй фӕтк ма фехалой ӕмӕ иваргонд ма рцӕуой уой тыххӕй. Наказание может достигать штрафа от 300 тысяч до 500 тысяч рублей, либо лишение свободы до 2 лет. В случае осуществления браконьерства группой лиц, либо с использованием служебного положения, штрафы составляют от 500 тысяч рублей до 1 миллиона рублей, либо лишение свободы. Хъулон кӕсаг цы дӕтты ис, уыцы бынӕтты барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ, уӕлдайдӕр фадыгон милиционертӕ, ӕрвылаз дӕр еугӕф калыны рӕстӕджы фӕуадзынц рейдон мадзӕлттӕ. Подводный обход аразын байдайынц кӕнӕ искуыдӕм куы бацӕуынц, уӕд бынӕттон цӕрджыты бафӕдзӕхсынц, цӕмӕй ма ӕхсой кӕсаг ӕмӕ кӕд искӕй феной ӕхсгӕ, уӕд та фехъусын кӕной барадхъахъхъӕнӕг органтӕм. Искӕй куы баййафынц кӕсаг ӕхсгӕ, уӕд ыл ӕртымбыл кӕнынц материалтӕ ӕмӕ йӕ бафхӕрынц административон хуызы, кӕнӕ та гӕнимӕ бакӕной уголовон хъуыддаг дӕр. Уый та бӕрӕг вӕййы пайда сахӕм кӕсаг ӕрцахса, сыбынаты ӕрцахса, ӕмӕ сыхуызӕн чахса. Еугӕф калыны рӕстӕг ахсджиаг у доны фауна бахъахъхъӕныны тыххӕй. Указанные меры принимаются с целью увеличения популяции форели в Южной Осетии, поскольку браконьерский отлов с использованием запрещенных средств рыбалки, особенно в период нереста, может привести к полному исчезновению данного вида рыбы. Прокуратурӕйы кусджытӕ цӕрӕгойты дунейы объекттӕ пайда кӕнын сӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕм хъусдарыны къабазы кусджытимӕ иумӕ бацӕттӕ кодтой уӕлӕмхас профилактикон мадзӕлттӕ, кӕцытӕ фӕахъаз уыдзысты кӕсӕгтӕ еугӕф калыны рӕстӕджы фӕткхалӕн цаутӕ ма руадзынӕн. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Куырыхон хистӕр, йӕ бӕстӕ ӕмӕ адӕмы ӕнувыд патриот, фидар ӕмбӕстагон позицийыл хӕст адӕймаг. Йӕ сфӕлдыстадон бынтӕн та хус ныхӕстӕй саргъгӕнӕн нӕй. Ахӕм гоймагӕй баззайдзӕни зындгонд поэт Икъаты Владимир йе мирон адӕмы зӕрдӕты. Уымӕн йӕ рухс ном рымысыны нысанӕн мысӕн изӕрмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Йӕ хӕлӕрттӕ йын ӕрдзырдтой йӕ цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл, рӕзгӕ фӕлтӕрӕн бакастысты йе мдзӕвгӕтӕ. Мысӕн изӕр уыд исӕн къорд дӕр. Республикон сывӕллӕттӕ ӕмӕ ӕвзӕнгты библиотекӕйы уагъд ӕрцыд курдиатджын поэт, журналист, патриот ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйыл иузӕрдион ӕмбӕстаг Икъаты Владимиры мысӕн изӕр. Библиотекӕйы зал йемыдзаг уыд уазджытӕй, ардӕм ӕрбацыдысты фыссӕджы сфӕлдыстадӕн табугӕнджытӕ, ахуырдзаутӕ ӕмӕ поэты хиуӕттӕ. Библиотекӕйы директор Дриаты Нателла изӕр байгом кӕныны фӕстӕ ӕрдзырдта Икъаты Владимиры цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Куыд ӕхсӕнадон кусӕг, афтӕ ӕз бирӕ кӕмӕйдӕрты, йемӕ чи куыста, уыдонӕй бирӕ кӕмӕйдӕрты фехъуыстон. Мӕнӕ цы хъаугъайы хъуыддӕгтӕ куы райдыдтой Гуырдзыстонмӕ Ирыстоны хсӕн, уӕд тынг активон хайад истам. Цыдӕйттӕг проблемӕтӕ уыдис Ирыстоны, уыдон алы проблемӕ дӕр тынг зӕрдӕ тынг рыстис. Уый фӕстӕ профессор Плиты Гацыр ӕрдзырдта ирон литературӕмӕ Икъаты Владимир цы стыр хайбавӕрд бахаста, уый фӕдыл ӕмӕ банысан кодта, уый кӕй уыд райгуырӕн бӕстӕйы иузӕрдион патриот ӕмӕ фидар ӕмбӕстагон позицийыл хӕст адӕймаг ӕмӕ уӕлдай банысан кодта рӕзгӕ фӕлтӕрӕн цы уацмыстӕ ныффыста, уыдон нысаниуӕг ӕмӕ ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, сывӕллӕттӕн фыссын у зындӕр. Литературӕйы жанртӕй иуыл зындӕр фыссӕн у сывӕллӕттӕн, уымӕн ӕмӕ сывӕллоны психологи бамбарын уый хуымӕтӕг хъуыддаг нӕу. Мӕ йӕ рӕстӕджы Косойты Арсен ацы ахсджиаг фарстыл дзырдта, мӕ дам иуӕй-иу фысджытӕ сӕ сӕрмӕ къаннӕг литературӕ нӕ хӕссынц. Хуымӕтӕг хъуыддагыл ӕй нымайынц. Ӕмӕ Арсен та домдта, цӕмӕй кӕд искӕмӕн фыссӕм, уӕд ӕппӕты фыццаг сывӕллӕттӕн уыдон хъӕуы хъомыл кӕнын. Мӕн ахуызӕн изӕртӕ дӕр уый тыххӕй аразӕм, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр зоной, цы уыди, куыд уыди, нӕ сӕрыл чи дзырдта, цӕуыл дзырдта. Йе мбӕстагон позици чи нӕ ивта, уыцы куырыхон ӕмӕ йӕхи принциптыл хӕст адӕймаджы фӕдыл йӕ мысинӕгтӕ радзырдта паддзахадон университеты хистӕр ахуыргӕнӕг Плиты Серго дӕр. Валодя уыдис ӕнӕ цурон ныхасӕй, ӕнӕ цӕстмӕ ныхасӕй ӕцӕг диссаджы поэт. Зонады ахӕм адӕймӕгты фӕхонынц, зӕгъгӕ, йӕ удӕй, дам, ӕртӕтӕ сыгъдис. Мӕхӕдӕг химӕ лӕгӕй-лӕгмӕ иу 45 азы бӕрц уыдтӕн зонгӕ. Стӕй хъысмӕты равзӕрстмӕ гӕсгӕ мӕхӕдӕг дӕр уыцы цӕрӕн хӕдзармӕ бахаудтӕн цӕрынмӕ, фӕлӕ Володя гас нал уыдис. Володяйыл мӕ фӕнды монографи ныффыссын. Ӕцӕгӕй монографи. Кӕддӕр ыл цыдӕр зонадон ацафыстон, фӕлӕ мӕхимидӕг афтӕ нымайын ӕмӕ уый фаг нӕу. Володяйыл хъӕуы фылдӕр фыссын, Володяйы тыххӕй хъӕуы фылдӕр дзурын. Уый ма ӕрсидт залы бадӕг скъоладзаутӕм, цӕмӕй сӕ хъусдард фылдӕр аздахой ирон литературӕмӕ. Ацы хъуыддаг сын фадат ратдзӕн ӕрмӕст сӕ зонындзинӕдтӕ фӕуӕлдӕр кӕнынӕн нӕ, фӕлӕ ма фидар кӕндзысты сӕ адӕймагон миниуджытӕ дӕр. Икъаты Владимиры курдиат ирдӕй фӕбӕрӕг публицистикӕйы фадыджы дӕр. Ӕхсӕнады иунӕг проблемӕ дӕр нӕ аирвӕзт йӕ цӕстӕнгасӕй. Уымӕн царды хъуыддӕгтӕм уыд йӕхи ахаст, ӕргомӕй фыста критикон уацтӕ нӕ размӕцыды ныхдурты тыххӕй. Йӕ ӕрмӕджыты ӕвдыста царды ӕцӕгдзинад. Поэты сфӕлдыстадон изӕры уыд хъарм ӕмӕ хӕлар атмосферӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» редактор Лохты Дзамбулат дӕр. Уый хорз зонгӕ уыд Икъаты Владимиримӕ. Радиокомитеты бирӕ фӕкуыста. Ӕз куы ӕрбацыдтӕн кусынмӕ, уӕд, уӕд йӕ дасыдис, фӕлӕ-иу нӕм арӕх ӕрбацыди. Йӕ, йӕ фыстытӕ иууылдӕр уыдысты тынг карз, тӕрсгӕ дӕр ницӕмӕй кодта, алкӕмӕн. Ерын мӕн алкӕмӕн йӕ бон у ацу ма исфӕнда, журничи диничи сейтӕджы. Фӕлӕ Володя ахӕм нӕ уыди, сӕм уыдис нӕм ахӕм дрох, пысырай тӕппӕлттӕ. Йӕ Володя арӕзта, мӕ-иу мӕ-иу сӕ сызмӕста иууылдӕр. Никӕмӕй тарсти, нӕ кодта. Йӕ номарӕн мзӕвгӕтӕй кӕй ныффыста, уыдон-иу Тыбылты Александрӕн Ӕддирон зарӕгмӕ иу хатт дзурынц ахст лӕппутӕ, науӕд карз дуджы фыдихуард фескъуыны нӕ удтӕ. Горӕты скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ аив бакастысты поэты фыст ӕмдзӕвгӕтӕ, кӕцытӕ фыст ӕрцыдысты ирон адӕмыл уӕззау рӕстӕджытӕ куы скодта, уыцы рӕстӕджы. Йӕ алы ӕмдзӕвгӕ дӕр уыд тохмӕ сидӕг ӕмӕ ныфс уагъта адӕмты зӕрдӕты. Ирыстоны бынтон гӕвзыкк куы уон, ӕнӕхӕдзар, ӕнӕдуар куы фестон, уӕддӕр ын буцӕй дзурдзынӕ йӕ ном. Уӕддӕр мӕ царды иунӕг хур Ирыстон. Ирыстоны бынтон гӕвзыкк куы уон, куыннӕ дзуа мӕ ингӕнӕн дӕр фаг зӕхх, уӕддӕр йӕ дзыхъхъы уацъӕмӕ цӕрун. Хуыцау, кӕм дӕ, хуыздӕр амонд мын ма зӕгъ. Тӕссаг, куы баныгӕнӕм не взаг, Тӕссаг, куы нын бамард рох. Мӕлдзӕн ныл сау худӕгӕй не знаг, Ӕваст нӕ баййафдзӕн фыдох. Нӕ къона фехӕлдзӕн бынтондӕр, Нӕ артыл ауадздзыстӕм дон. Нӕ фыдӕлтӕн, бецау, сӕ ном дӕр Ныстъӕлдзӕн абон ӕви сом. Сӕрдыгон изӕрты ӕрттиваг хъӕндилтӕ Ӕз ахстон мӕ сабион бонты. Сӕ дзым-дзыма ферттывд, сӕ рухсы фӕлмӕн тын Рӕвдыдтой цыбӕлзӕрдӕ сонты. Ӕмбырд-иу сӕ кодтон мӕхи арӕзт къоппы. Дзырдтон-иу, ӕрттивой мын сом дӕр, фӕлӕ та-иу боны фӕсайды дӕн алхатт. Мадзалы кадджын уазӕг Владимиры чызг Мадинӕ раарфӕ кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ банысан кодта, йӕ фыд ӕппӕт йӕ цард кӕй снывонд кодта йӕ раттӕг адӕмӕн, стӕй ӕрымысыд йӕ саби ӕмӕ ӕвзонджы бонтӕ, ӕрымысыд йӕ фыд хӕдзары бинонты хсӕн цахӕм адӕймаг уыд, куыд аудӕг ӕмӕ уарзӕгой уыд, уыдӕттӕ. Поэт уыдис стыр поэт. Куыд журналист, куыд ӕхсӕнадон архайӕг, куыд стыр патриот. Фӕлӕ мӕ фӕнды мӕ зӕгъон, куыд фыд сыгъдзӕн уыдис. Уыдис диссаджы хорз фыд. Фӕлмӕнтӕ, тынг уарзӕгой, сӕрыстыр дӕн, ахӕм фыд мын кӕй уыд. Мӕ, мӕ хӕсыл банымадтон. Йӕхӕдӕг дӕр афтӕ фыста йе мдзӕвгӕты. Хъӕбулы дам бирӕ хӕстӕ ис, ныййарӕджы раз. Уӕдӕ мӕныл дӕр ис уыцы хӕс, ӕмӕ уыцы курдиат мын радта Хуыцау. Музыкӕ фыссын, уыцы талант мӕм ис, зарын дӕр. Фоджы мӕ сӕр зарӕгӕн ныффыстон. Дискыл мӕнӕй рарасӕджысты. Сӕр зарӕгджы рацыдис дискыл, фӕлӕ ирын хъуымӕ рауазӕм фоджмӕ сӕр зарӕгӕ. Изӕры фӕуды Икъаты Мадинӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн райгуырӕн бӕстӕйы патриот ӕмӕ ӕмбӕстаг йӕ фыд Владимиры номарӕн изӕрмӕ кӕй ӕрбацыдысты ӕмӕ йын йӕ рухс ном кӕй ссардтой, уый тыххӕй. Гобозтагондӕ кодтаидӕ информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дон фарастӕм сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 15 градусы. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгасӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 11 градусы. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.